habri cu hopi reto. Aruba tin mester di lidernan firme, cu e empatia necesario pa comprende e preocupacion di hende, cu e firmesa pa enfrenta cualkier reto y mas aun e forsa pa mantene union cu nos pais tin mester pa surpasa e crisis economico y financiero cu Covid 19 a bin cune. Aña binti 21 tabata un aña pa tuma e decision corecto na bienestar di pais Aruba. Pa por a logra esey, Aruba tabatin mester di lidernan cu ta para firme pa tuma decision cu hopi biaha no tabata facil ni tampoco popular, pero decision cu tabata esun miho pa nos pais. Nos como media a experienci'e como un mandatario cu ta bisa e cos ta manera nan ta. E no ta sconde e noticianan menos bon, su decision ta basa riba interes general. El a demostra di ta traha cu curason y caracter pa su pais Aruba. Su trabounan ta basa riba bon intencion y e no a scoge pa popularidad. Un mandatario cu un actitud firme cu ta keda mantene su vision pa un Aruba na unda tur hende por tin un bida digno cu oportunidad pa desaroya nan potencial. Cada paso cu e tuma ta pa cumpli cu su mision, cual ta pa yuda construi un Aruba financieramente stabil y un pueblo cu ta conserva y ta orguyoso di su cultura. Pa e motibonan aki y mas cu mi lo menciona aki un rato, nos media, Bo Informador ta anuncia como hende muher di aña 2021, señora Xiomara Janira Maduro. Aruba su Minister di Finansa y Cultura. No, di berdad mi ta mi ta sinti mi hopi honra. Normalmente ta mi ta esun cu ta duna reconocimento, dus no pa ami haya un reconocimento, pero mi ta aprecia di di curason y mi ta gradici tur esnan, sigur awor akinan mi bureau ta akinan, mi ke gradici nan paso danki nan nan mi por haci e trabou akinan. Danki na bo informador, sigur ta un reconocimento, mi ta mi ta gradicié. Nos ta haci nos trabou cu e manera mi ta bisa semper cu e pasenshi, cu e forsa y sabiduria cu nos bon Dios ta brinda nos y y e amor grandi cu nos tin pa Aruba. Nos ta haci e trabou aki tur dia na bienestar di pais Aruba y nos ta spera cu Dios por brinda nos Hopi aña, bida, salud, sabiduria, forsa pa asina e orenan por sigui hacié na bienestar di pais Aruba. Pasobra semper mi ta bisa, Shownan, e trabou aki no ta facil, ta minister di finanzas di un pais no ta facil, sigur no. Den un situacion financiero manera cu un pandemia ta haci cu bo, ta hopi presion paden, pafó, pero nos ta hacié cu smaak, nos ta haciele cu un mente limpi. Y un curason tambe contento y limpi pa e pais akinan. Hopi danki, mi ta sinti mi echt honra.